Inche omorigereria obotuko bwa rero togochaka noroboti rokobwatia ase omorai bw'ense ya Kenya William Ruto nigo achakia oboagachi bw'echiiro ya Ikonge ensemo y'ebunge ya North Mugirango ekaunti ya Nyamira oenekia ogotarera oboagachi obogenderete bwe University ya Nyamira ase ateba goikera omoerio bw'omwaka oyo iga eyunivasiti eyio nechikoba yaikiranire okwagochwa kwaye ase bono boigo achakia ogosiira enyagitari ya Nyamira ne chibesa shilingi ebilioni eyemo erio emente obokoreri. Nigo ekero ekio asiira eprojekti y'amache naboigo oboagachi bwe chinyomba chi'oboraro chi'abaorokigwa b'esukuru ya KMTC. Obokonyi Omokonyi bw'omorai bw'ense Professor Kithure Kindiki, Omogavana bw'ekaunti ya Nyamira Amos Nyaribo, Omwakilishi obasubati ekaunti eyio Jerusha Momanyi, Omobunge o West Mugirango Steve Mogaka, oria o North Mugirango Joash Nyamoko na egati y'abarai bande nigo baikerana ase ensemo eyio. Omorikito Stephen Nyariki Embunde Nere ogotoigorera emesa y'amayia korwa ensoko ensa eyemo botuko bwa rero. Mbuya more mwensi, Nyasae nomuya. Ase rituko ria kabere ri'etaaro y'omorai bw'ense omosike William Ruto nigo achakire etaaro yaye bene ase ebunge ya North Mugirango ase echiro ya Ikonge ase asioria bene obwagachi oborache koeneki ng'a obokoreri mbochi goting'igwa bw'obwonchoreria ase ebunge ya North Mugirango naboigo Nyamira. Hapa hapa Nyamira soko tunajenga mpya soko nane hii Nyamira. Leo nimeanzisha soko ya Ikonge. Soko ya Kerenyo inaendelea. Tunaelewana? Watu wa Nyamira hapa mimi nataka niko na story yenu. Si hapa Nyamira ndio headquarters? Si hapa ndio headquarters? Hapa mimi nimeamurisha mjengewe soko ya kimataifa ya shilingi milioni 350 na mwezi ujao mimi nakuja hapa Nyamira kuanzisha hiyo soko. Ase University ya Nyamira nigo omorai bw'ense ateba ng'a nigo eserekari yabwatokire 800 million erio kogendereria obwagachi bwe university ase koreng'ana nere erera ng'a goika omweri bw'omwaka oyo iga university eyio neche koba yaerire. University ya Nyamira hapa Kiabonyoru hiyo hiyo university hapo tumeweka milioni 800 ya kwanza ya kuanzisha hii university yenu, na tayari mijengo imeendelea. Mwisho wa mwaka huu wanafunzi wa kwanza wataingia university mpya ya Nyamira this year before the end of the year. Mimi nauliza nyinyi Nyamira, mnasema tuendelee ama tuendelee? Ekero ekio omorai bw'ense nigo atarera ase ensemo y'omochie o Nyamira ase esukuru y'obonyagitari ya KMTC ase igoro abe ne chinyomba chi'oboraro. Naboigo gosiira eproject y'amache ase boigo ekero ekio aruire aye gochia kobwatoka chishilingi ebilioni eyemo gochia ase nyagitari ya Nyamira Referral buna enchera eyemo y'ogokinia obokoreri bwaye. Wiki ijayo tarehe 19 mimi naenda kule Italy, na safari yangu ya Italy ni kwenda kusain mkataba ya kuweka bilioni 1 hospitali ya Nyamira hapa kwenu. Nyamira hoye! Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru umekuja Nyamira leo, na rais hajafika Nyamira maneno ya siasa. Rais amefika Nyamira maneno ya maendeleo. Ni kweli si kweli? Kobwatekana neriberera riabeireo igoro y'ereri, nigo omorai bw'ense abwatoka chisiringi chimilioni chimisato, echio chirache gokonya kobeka egetange ki'abanto na eki'emesigo, erio kweneki ng'a ensemo ya Ikonge boigo nechigotwara estage. Ikonge hakuna station. Si mimi ndio mwenye kujenga SGR? Ni mimi ama ni wao? Ni mimi ama ni wao? Mwenye kujua kama iko station ni mimi ama ni wao? Mwambie wale watu matapeli, wale watu wa uongo, wale watu wa propaganda. Kama wewe haujajenga hata barabara ya maram ya kwenda kwako, wachana na SGR. Wewe uweze kujua mambo ya SGR. Tunaelewana my friend? Hiyo SGR yenu hapa hapa Ikonge Nyamira, tunaweka station kubwa ya milioni 300 ya kubeba abiria. na kubeba mizigo. Kuna jamaa wamekuwa wakizunguka wakipitisha propaganda wakidanganya hawa wananchi wetu ati hiyo kitu ilikuweko na ikatolewa. Lero maene moche mubakani namba kubabaina ekiagera omonto okobasika nori okobatebia obomaene. Egati y'etaro y'omorai bw'ense rituko riarero ase ekaunti ya Nyamira nigo yenekiri okobeka amagenderero aa ogochakera ase reri ya SGR nabo egokorera ase egetii kia Nyamira Primary erio kweneki ng'a amagenderero aa ngonyara koba gagoikeranigwa anene mono gati y'emeroberi anyare koba kagosioria ase ekaunti iga ya Nyamira. Korwa ase egetii kia Nyamira Primary ekegotoka ase ward ya Township ebunge ya West Mugirango ime y'ekaunti ya Nyamira, Ingoripoteria Ensoko TV, Ritera Nyariki Stephen, Embunde.